Doctor Robindra Teron Karbi akhei aphan nongme kevan. Doctor Robindra Teron, Assistant Professor, Assam University Diphu Campus, Life Science and Bioinformatics Department along Karbi akhei aphan nongme kevan. Doctor Robindra Teron AUDC, Life Science Bioinformatics Department along Assistant Professor klembom ahutsi Arunachal along North Eastern Institute of Ayurveda and Folk Medicine, Pasighat along Director arpu sitame ingni damlo. Lapen non anta Doctor Robindra Teron si Director lang. Aphi thu Shillong along sitame sai arpu dengdam thulo. Doctor Robindra Teron aphan Assam a Chief Minister abarim Sarbananda Sonowal sitame Facebook along share pipon pen ansose Karbi akhei aphan kapachethang ponthu. Labangso video ke-en lake phre-sirkep arni Shillong alongsi mei dobom ahut enpon pensi pachethang pon. Doctor Robindra Teron ke Center for Karbi Studies along sitame member kedo abangphu. Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News.